Ke job lu lasan si gubernur asen faksi hok job jom si gubernur asen lo terus keduk kowe Meghalaya kido aga prega jati tungge vote anta job lo ankan election bangta thaplo lo ni si bangge exception MLA MP na ko lasi si ni nadana the long nami tum chini bolsta claiming tumte nami tumari bolsta nehahe la sola bal ke la ayo nami tum mithan che hote tere porsi bang jati tumta election ta bang thurun thailo ili tum sik chadyo balong nami pu bangke la so council ke nami tum den lagi la na thekhe ili tum kahai ke thek kre do ki jams ke ya por tum lahai primir thelo bang jati tum non boro la tum ko ano karu ili tum lahai ta gunde la si ili tum jati tum ta amethan a ok awi chipide la som tum dunangi akhiatan aphan matha tapin jati phan ka matha tum la tum aphan la nangi